USA-p nunanut allanut ministeria John Kerry Ilulissanut ullumi tikeraarpoq. Ministerillu silap pissusiata allanngoriartornera pillugu nunarsuarmioqataasut ilisimasaqarnerulernissaat tikeraarnermini anguniarpaa. Allanik aamma nutaarsiassaateqassaagut, sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. USA-p nunanut allanut ministeria John Kerry Ilulissanut ullumi tikeraarpoq. Tikeraarnermini silap pissusiata allanngoriartornera pillugu USA-p ilisimasaqarnerulernissaa anguniarpaa. Tikeraarneq Danmarkimi ippassaq aallartippoq. Ilaatigut Tivoli danskit nunanut allanut ministeriat Kristian Jensen peqatigalugu takusarneqarmat. Ullumilu ulloq qeqqarluinnalersoq ministeri Kangerlussuarmut tikippoq. Kangerlussuarmiillu Ilulissanut angalalluni. And finally, let me just say that one of the greatest challenges of our times. Naggataatigullu oqarlanga silap pissusiata allanngoriartornerata iliuuseqarfiginissaa ullutsinni unamminartut annersaasa ilagaat. Taamaattumiguna Kalaallit Nunaannukartugut. That's why I'm going to Greenland. Suleqatitta Dorthea Johansenip John Kerryp Ilulissaniinnera malinnaavigaa. Dorthea, John Kerryp tikeraarnermini silap pissusiata allanngoriartornera pingaarnertut sammivaa. Ullumili John Kerryp Ilulissaniinnermini suut takuai? Tassa umiarsuarmi aallarniutaa silap pissusiata allanngoriartornera malugivaa, tassani siallileriasaarami nittaaleriasaarluni ingerlaannarlu qanoq, seqinnileriasaarluni. Tassani silap pissusiata allanngoriartornera iluatsillugu takuaa iluliarsuillu. Taava tassani oqalugiarfigineqarpoq pinngortitaleriffimmiittoq, qanormaa, ilisimatooq Søren Rysgaard tassani oqalugiarpoq Issittoq pillugu, imaattoq sermersuup akiartupiloornera tassani oqaluttuarneq. Tassa angalaarnissinni paasivarsi tusagassiortunik katersortitsiniartoq. John Kerry katersortitsigami qanoq oqarpa? Silap pissusiata allanngoriartornera assorujussuaq eqqartorpaa paaserusullugulu politikerigut qanoq iliorniarnersut, silap pissusiata allanngoriartornera unitsinniarlugu imaluunniit arlaatigut qanoq iliuuseqarniarnersut. USA-p nunanut allanut ministeria tassa John Kerry nunatsinniinnerani nunatta kissaatigaa Pituffik aamma eqqartorneqassasoq. Tamanna pillugu qanoq paasisaqarpisi? Iluamik paasisaqarpallaanngilagut, nipaakkamik iluamillu oqaaseqarusunnatik, Thule Air Base pillugu. Kisianni paasivarput USA-p nassuerutigigaa taavalu ajuusaarutigalugu kukkusoqarsimammat. Tassa nassuerutigivaa kukkunertik ajuusaarutigalugulu. Aap, Dorthea Johansen, tassa ilanngutassiat John Kerryp Ilulissanut tikeraarneranut atatillugu ilanngutassiat maannakkoqqissaaq saqqummiunneqarnissaa pillugu sulissutigivarput. Maannakkut Dorthea Johansen, qujanaq peqataasinnaagavit. Telep qarasaasiakkut atortorissaarutai nutaat naatsorsuutigisamit marloriaammik akisunerulerput. Aammali atortorissaarutit atuuffissaminni atorsinnaanngillat. Kukkuluttoorneq 90 millionit koruuninik naleqarpoq. Qarasaasiakkut atortorissaarut atuisut nittartakkakkut imminnut sullissinnaanerannut iluaqutaasussaagaluarpoq. Allaffissornikkullu aningaasartuutinut annikillisaanissaa naatsorsuutigineqaraluarluni. Tamannali iluatsinngikkaluartoq atortup pitsanngorsarnissaanut immikkut aningaasartuuteqarnissaq Telemi pisortanngortup Christian Reinert Davidsenip pilersaarutiginngilaa. Qanorli ingerlariaqqittoqassanersoq Telemit misissorneqaleruttorpoq. Illuatungiliuttut siuariaateqarput naalakkersuisooqatigiillu kinguariarlutik. Sermitsiap qinersisartunik HS Analysemut misissuisitsinerani tamanna erserpoq. November 2014-imi qinersinermut sanilliullugu Siumut 3 procentinik siuariarpoq. Atassut Demokraatillu kinguariartut. Atassut 1,2 procentimik Demokraatillu 2,3 procentimik kinguariarput. Inuit Ataqatigiit 0,7 procentimik siuarialaarput. Partii Naleraq 1,7 procentinik siuariartoq. Misissuinermi taasisitsineq 2,8 procentinik nalorninaateqarpoq. Tassa Siumuminngaanniit isumaqarpugut tusarluarnartoq aamma politikki ingerlatarput isumaqarpugut, tassani tunuliaqutserneqartoq amerlanerussuteqartitsisinnaanermik, aqqutissiuussisinnaasut taamaammat taanna nuannaarutigivarput. Naak misissuisitsinermi Siumut siuariaateqarnerpaagaluartoq Inatsisartuni inissat eqqarsaatigalugit naalakkersuisooqatigiit kinguariaateqarput. Tamatumunnga peqqutaavoq Partii Naleraq Inatsisartuni inissamik ataatsimik siuariaateqarmat. Taamaasilluni naalakkersuisooqatigiit Inatsisartuni 16-inik ilaasortaatitaqalissagaluarput. Illuatungiliuttut 15-inik ilaasortaatitaqartut. Tassa Inatsisartunut ullumikkut qinersisoqassagaluarpat Naalakkersuisut illuatungiliuttullu akornanni nikingassut ataasiinnanngussagaluarpoq. Partii Naleqqap Inatsisartuni ilaasortaatitaat pingasuniit sisamanut amerleriarsinnaaneri siulittaasup tusarluarpaa aammali peqqutissaqartinneqarlugu. Atukkat assigiikkunnaariartuinnarnera taanna ukiuni kingullerni malunnarsiartuinnartoq. Taanna qularnanngilaq pissutaavoq aamma tusaaneqarnitsinni. Partii Naleqqap imaattoq ilisarnaatigaat arlaannik paasinartunik, inuiaqatigiit aamma akerlerissutaanik arlaannik pisortaqarfinnut aammalu, naalakkersuisoqarnermut imaattoq arlaannik naammagittaalliutaasinnaasunik tigusisarnerat taanna erseq qissunngorlugu annittarlugu qinersisartumut. Siumut 3 procentinik siuariaateqaraluartoq qinersisartunit misissuisitsinermi naalakkersuisooqatigiit kinguariaateqarput. Naalakkersuisooqataasut Demokraatit kinguariaateqarnerpaajusut siulittaasorisimasaatami Andreas Uldumip tunuarnera qinersisartunit ariutsineqarsimanavianngilaq. Piffissami sivikitsumi qanoruna siulittaasumik uiasisoqarnera nalornisitsileraluarpoq taannalu, qinersisartut akornanninngaanniit soorunalimi pinngitsoornani maluginiarneqarluni. HS Analysep qinersisartunik misissuinerani naalakkersuisooqatigiit kinguariaateqarnerata malitseqartinneqarnissaa Siumumi piumasarineqalerpoq. Naak, Siumumi uagut, siuariaraluarluta kisianni uku suleqatigiinneq aamma assersuutigalugu qinigaaffik tulliani taakkuussappata amerlanerussaarnissaq qulakkeerniarlugu aamma assoqornerusariaqartut taakku aamma oqaatigineqarsinnaavoq. Allarluinnarmut saassaagut. Angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut nunatsinneersut Telep ajorsarneratigut nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnissamut peqataasinnaajunnaarput. Kalaallit VM-imut peqataasinnaanissamut sinnattuat Telep ajorsarneratigut oqaluttuaannanngorpoq. Aana. Isertippaa tassalu naligiilerput. Argentina isertitsisinnagu uani assersortariaqarpaat. Pissanganersuaqarpoq. Qularnanngilaq sekundit ikittuaraannanngornissaat tikillugu Argentinamiut. Chile ajugaasariaqarpoq. Kalaallit semifinalimut ingerlaqqissagunik. Semifinalimut kalaallit anguteqqapput. Argentinali målimik ataatsimik ajugaavoq. Semifinali annernaqqeqqeqqinnaamik angunngeqqalaalaarparput. Misigisaq oqimaatorujussuuvoq, pissutigalugu ila minutsingajaat VM-imi anngoqqasutut misigigatta. Sekundit naajartornerini Chilek iluatsitsisaqattaarami målmandi annassisi forsvarerluarti Argentina arsaq arnaagaat. Kisianni immaqa pingaseriarlugu iluatsillugu arsaq tigeqqittaqattaarlugu taamaasillutik piaarinaatsuuppajaarnermik iluatsitsillutik tassa VM-imi annguttussanngorput. Argentina Chilelu naligiissimagaluarpata nunarput puljemi nummer 2-nngorsimassagaluarpoq. Taamaalillunilu aamma semifinalinut angulluni. Tamannalu Frankrigimi VM-ertoqarnissaanut peqataanissamik aamma periarfissaqartitsissagaluarluni. Aamma Chilemiut tigunngilai. Tamannali sinnattuinnanngorpoq Chilep ajorsarneratigut. Aamma tassa Argentina isertitsisupalaarsuuvoq. Ataatsimik isiginnaaratsigit hotelitsinni. Misigissakkortoqaaq, ilaatigut seeqqummeqqasut, ilaatigut nerrivimmi nikerfassut, issiavimmi nikerfassut. Naammassimmat niaqutigiinnarlugit tassa oqaaseqartoqaqqippallaanngilaq immaqa. Sinnarluttoqarsimaqaaq. Sinnarlorfassimaqaagut. Aamma taanna oqaatigisinnaavara ima annernarami. Arsartuulluni taama qanitsigalugu annernarami assut. Erfalasorput VM-imi takutissinnaajunnaarlugu. Nuna sinnerlugu erfalasoq takutillugu nunarsuarmi peqataanissaq taamatut anguniagaralugu anginerpaaq ilaanniippoq. Sekundialuit ingerlanerani iluatseqqallugu taamaasilluni aamma arsaarneqapiloorluni annernartorujussuuvoq. Soorunami qiasunngunanngitsuunngilaq aamma VM-imi peqataanngitsuulerneq. Sekundit ikittuinnanngortut isertitsimmat kalaallit semifinalimut angutinngitsooqqalaalaalaarput. Kalaallit unammersuarnermi aqagu femminngorniuttussanngorput, femminngorniunnermilu USA unammissallugu. Timersornermiit aasaanerani sulinngiffeqarnermut saassaagut. Aasarisseruttorpoq, inuppassuillu sulinngiffeqalereerput. Allallu immaqa sulinngiffeqarnissamut pisariaqartitsilivipput. Feeriarnermut atatillugu nunanut allanukartartut aallakaalereerput. Iluatalinnginnermili arlalinnik mianersorfissaqartarpoq. Angalanermut siunnersortip siunnersuutigisinnaasai paasiniaavigilaariartigit. Supruni. Helena aamma Kim Zink sulinngiffeqarnissaminnut sungiusarlutik Nuummi silagissuugaa nererujoorput. Pisariaqartipparput ila feerialaarnissaq, eqqissisimaarnissaq. Juulimi aallartippat aallassapput. Aallaqqaammut Danmarkiliassuugut, taava Danmarkiminngaanniit Ungarnimukassaagut. Akikitsorujorujussuuvoq. Akikitsorujorujussuuvoq. Angalanissarli qilanaarnarluinnaraluartoq mianersorfissaqartoq aamma eqqarsaatigaat. Ja, tassa eqqumaffigisuaannarparput, sorpassuit. Angalanermilu mianersorfissaqarsinnaanera angalatitsisut maani aamma ilisimaaraat. Apeqqutaalluni sumukarniarnerluni mianersorfissaqartarpoq. Angalanerlu isumannaannerpaassappat siunnersorti siunnersuutissaqarpoq. Aallannginnermi eqqaamasassat, billetsit, passit, forsikringit, immaqa najugaqarfissaq adresse tamakku atii allattorlugit. Taavalu pisariaqartitat tamaasa aamma eqqaamaniarsarilluni. Taava nunani allani imeq imeqqusaaneq ajorpaat, bakteriaqartarami maani sungiusimanngisatsinnik. Tassa taakkua eqqaamaannarlugit. Juulip aallartinnerani feeriassamaalersuit suli seqinnisaarput. Mianersorfissaasinnaasullu eqqumalluarfigereerpaat. Tassami, massakkut ila, terror tamakkorpassuit ila tusarsaamaannartorujuugami kisianni misissupajaareratsigu, Ungarni qanoq, ulorianarpasinngilaq. Taavalu aamma soorunami rejseforsikringi tamakkukujuit aamma piareersarnikuuagut angalanissatsinnut Kalaallit Nunaanni. Taamaalilluni ilaqutariit aallariaannanngulerput qilanaaginnarsinnaalerpullu. Immaqa nunat allamukalaarnissaq ila, illoqarfiit allat takulaarlugit, taavalu eqqissisimaarnissaq. Nunuuterpullu misigisaqartinnissaa allanik aamma. Qilanaarnarpoq. Qilanaarneroqaaq taanna aallarnissat. Nunat allat feeriarfigissallugit nuannivittarput. Nunarpulli pinngortitarsuarlu aamma isigeriarsigit. Aallanngikkaluarlunimi eqqissisimaartoqarsinnaavoq. Ingammik unnukkut isikkiviup imaalinerani. Qanoruup aallakaatinneqarnerata ingerlanerani ilanngutassiaq Ilulissaneersoq saqqummiunnissaa sulissutigalugu oqaraluarpunga. Taamaattoq ilanngutassiaq Ilulissaneersoq John Kerryp Ilulissanut tikeraarneranut tunngasoq ilanngutassiaq aallakaatitsivimmut apuutinngitsoormat maanna takutissinnaanngikkallarparput. Taamaalilluta Qanorooq naanialissavarput. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigisinnaassagut, Sapaatip-akunnerata naanerani silap qanoq innissaa paasisaqarfigerusukkukku tassuugu suleqatitta Ane Maria Petersenip silamik ilimasaarut saqqummiutilerpagu paasisaqarfigisinnaavat. Ajunnginniarisi, sapaatip-akunneralu naalluarisiuk.